Vaskrs, dan koji je stvorio Gospod, da se radujemo i veselimo u njemu. U ovim riječima dubok je smisao praznika Vaskrsenja Hristovog, praznika nad praznicima. Ovim danom smrt je pobjeđena, poručio je u vaskršnjoj poslanici protojere Stavrofor Duško Drinić, arhijerejski namjesnik Prnjavorski. Na ovoj radosti Vaskrsenja Gospoda Hrista temelji se naša hrišćanska pravoslavna vjera. Na tom istom temelju sveti apostoli zidaju svu vjeru svoju i svu propovjed svoju. Vaskrsli Gospod bio je osnova njihove propovjedi. Kako i sam apostol Pavle piše Korinćanima: ako Hristos ne usta, uzalud propovjed naša, a uzalud i vjera vaša. Prema tome, naša vjera je u tijesnoj vezi sa vaskrsenjem Gospoda našeg Isusa Hrista. Vaskrsenjem Gospod Isus Hristos je na najočigledniji način pokazao ljudima da je istiniti Bog i čovjek. Pokazao je smisao i cilj postojanja svakog ljudskog bića ovdje na zemlji, a to je da je čovjek spreman za besmrtnost, a ne za smrt. Vjera naših predaka ostavljena je potomcima sa obavezom da i mi sačuvamo u čistoti i punoći i da na kraju predamo svojim potomcima. Velika je to odgovornost, veliko povjerenje, ali i veliki dug. Ta naša vjernost našim precima, vjernost i odanost vaskrslom Gospodu, to i jeste najveće bogatstvo koje smo dužni da ostavimo našoj djeci i omladini, da i oni vjeruju, žive i spasavaju se tom jednom spasavajućom vjerom pravoslavnom. S takvim mislima i molitvenim željama svima vama čestitamo srećan i Bogom blagosloven praznik nad praznicima, Hristovo vaskrsenje, pozdravljajući vas sve radosnim pozdravom, Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Vrijeme je da zaboravimo sve svoje nevolje, patnje i stradanja. U jednoj molitvi se kaže: svaku sada životnu brigu ostavimo, dan je za radost. Ne plašimo se smrti, jer nas je oslobodila smrt spasiteljeva.